Kakhulu senza umlando. Olena Zinzile. Sazi umfundisi lo ebephuma pha kwakho ebefaka inkonzo. Njengoba kuphuma ijoni apha kwakho izolo, unemfazi? Esentula mfazi. Ungandibuza ukubhanxa mna. Ayi uhambe kakuhle mfazi. Oh, uyazazi iindaba. Wow! Hayi, ihlale ingandifuni manje mhlawumbe uba. Wow, umlando. Mazinzi, Yena. ngondilapha ngaphakathi. Yintoni le uxambulisana ngayo noNosentoni? Hayi kaloku chopa phantsi ndikubalisele emyeni. Ijoni Mazinzi. Hayi yima suyiqala phakathi. Yima suyiqala phakathi myeni. Kaloku uNosentula lo njengoba indoda yakhe ingekho ebefaka umfundisi phaa kwakhe. Umfakile umfundisi phaa. Ungenaphi Nozinzi? Eh? Ungenaphi esikethini? Ke uzithi nywabha kwiindaba zabo zazelali Nozinzi. Kaloku myeni. Umazela phi bewuthandaza nyani umfundisi? Hayi. Ungahambi icawe nje ubagadile abafundisi ne? Ayikho njalo le. Yini mfundisi. Sayiphendula wam. Sayiphendula. Mfundisi yam ndayithanda. Awu, nceku yam. Ayima. Nceku yam. Mayibaba umfundisi. Sesa sonke. Awukaphenduli ijoni. Abuza umfundisi. Andikalambi Nozinzi. Yandiva? Xa ndilambile ke mfazi, ndikubuze ndithi thumela umntwana. Ingathi ndakuyigqiba kudala le washing. Nozinzi, Ewe Jwarha. khawundibalisele mfazi, utheni ibali likaNosentula ngokumfundisa ekhoya? Lithini into yolwimi lwenu? Hayi kaloku Jwarha, nam ndivile andibonanga mna. Khange ndibone. Ndivile. Umfundisi lo ebenxibe ivasti ngokaphumayo noshoti. Kuthiwa uphume phaa ngofo kusemnyama. Jwarha. Kaloku ndilime mfundisi. Hayi, nceku yam ndahlulakele Jwarha noko ngoku. Hayi ke ngoku. Kanti abantu aba banjani na kanti? Hayi, kanti iindaba ezi niyazenza iindaba ezi kanti ziyajongana kanti sihleli nje. Uyaphi ke ngoku? Eyi Jwarha mani amatakana kuthi Jwarha. Ufika kungakadikile buze ngayo? Okhutsu kaloku Jwarha bahleli kwezi TV Jwarha. Nkosi mani Jwarha. Nkosi Jwarha. Oh, uyabaleka umfundisi Nozinzi. Nkosi Jwarha leqa amarhamele Jwarha. Hamba ngecawe. Ijoni eli. Hayi, Thetha ijoni eli. uthanda indaba awuvanga kakuhle. Yijoyini yecawe le kuthethwa ngayo. Wow. Ijoni ijoni. Umjolo ijini. Hayi.